Oo yeah. Bir tane dandik süpürgeyle Dyson süpürgenin çekim gücünü falan kıyaslıyoruz şu anda, merak ediyorum. Kesin abi ucu süpürge kazanacak. Yalnız ne güzel süpürdü öyle. Ben de halımın ortasına böyle bir tane bant şerit çeksem. Süpürsem mi? Böyle bir gaza geldim. Umarım eğlencelidir. Ve bu bir kırıntı bıraktı orada bu. Daha Dyson geliyor. Bak kesin çok iyi süpürecek diye düşünüyorum. Ama tam tersi de çıkabilir. Ne çıkacak çok... Arkadaşlar bakın, süpürge pisliği alamadı orada. İkinci tura geldi. Dyson daha bir tık daha güzel temizledi.